WhatsApp. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya baf bóin? Gom asó buli acá gorómor. Alhamdulillah, muiyó gom asóm. Hás gorí yián dukká de zibá Mog bagir thuaimiya nang asé, itar héçe Rohingya edde Mogor dormiyanit mare thibilor uore ai mabala hál goríbolla ek kada kúla ceñçi zibá niki Nini Cho buli hoóiyoré uggúa Bormar activist ar researcher ar Chiang Mai ziyán niki Thailandor university asé, yiánor uggúa professor. Itar torfóttun Rohingya edde Mogoré milai dibolla buliyoré ek kada kúla ceñçi Mog bagir thuaimiya naingor héçe de feçáiye. Ehá híte ceñçi mare lekédde, aññí honóttot nobafí de aññí tor héçe ceñçi yián lekíyum de híyan thuaimiya nai. Añára honóttot mare dola noói mukámuki, kintu aññí toré bála goríyoré siní, tui moliyon moliyon manúic tor fisáli goré Bormar dendilla niki azadir lidar buli hoói. Ar aññí uggúa political scientist, Bormar origin hísafe ar specialist affair ziín Bormar babote. Ar specialist hísafe mor decót mare óiyon de iínor babote. Aññí cúde personally no, yáto professionally tor hodún ham loiyoré mor uore effect foijjé, ziín niki lagatar sóiyi ór ar kessú becá bicí hóraf ór, iín añárár zominot mare dahá za. Aijja 14 bosór foijjonto óiye de aññí becá bicí Bormar babote, Arkanor babote, Rohingyar babote, ar Rakhine nationalismor babote, ar ziín niki tuáñrár ziín azadilla buliyoré mehénnot goródde iínor babote becá bicí research goijjí, ziín Bormar military dictatorship-ottún endilla azad óibolla ar mikká fal maribólla kucíc goródde yíanot. Aññí aró dunúzone zani de Rohingyar crisis ziyán asé híyanot da ar military dictatorship zibá niki Bormar bútore asé iínor babote yó becá bicí lagatar hóraf ódde híyan. Aró hoódde, aññí ó cúde bana mabala yiánottún saádde óite gilé tuáñráre añára mani loi, tuáñra azadilla buliyoré tuáñre héndilla lidar hísafe mana za, kintu héndilla ziín tuáñra zulúm ottisari ókkol ór, iínor mare tuáñra becá bicí mehénnot goijjó ar tuáñrár ziín fous ókkol asé, hítara hás goríyoré lou báiye, gamor fuçá felaiyé, ar óit fare sukór faní yó 15 bosór foijjonto sóforor mare tuáñra felaiyó. Kintu tui yódda tor ziín niki sáñti ókkol asé, hítara guzori giyé de hálot, ehón solodde hálot, muúmontu aibó de Arkanor kismotoré tuáñra mili zuliyoré banai faribá. Aññí tuáñráre dhákot tulótiyoré hás goríyoré saáidde Arkanor nationalismor babote, especially 2012 baade lótiyoré ziín niki Arkan decór hás goríyoré mabolat ókkolor uore bicí deri foijjonto struggle gorí aiyér, ar aññí yián confident goríyoré hoói fari de, tor leadershipor tole hár uggúa communityye cánti faibó buli hoóiyoré entezar gorí aiccíl, kintu tor mabola loiyoré tará becá bicí ocánti ór. Yáni Arakan decólla buliyoré añár focus hás goríyoré ceçí yián ehónor hálotoré saáiyoré tuáñr héçe de feçá zar. Kiyólla hoilé Arkan decólla adda ar tuáñra Arkanoré arekbar banaibólla yáto banaibólla buliyoré ziín niki kucíc gorór híin ende asanir sáte noó, ar honókkoda kurbani sára ódde noó. Hás goríyoré tuáñra becá diya deri foijjonto héçe zulúm goríyo aiyér, deri foijjonto zulum hoiyó asé, tottú híanoré sáf gorí zana foribó ar úciyar ówa foribó. Kiyólla hoilé, ziín niki Bormár mazé 1948 lóti azadi foonor baade Briticor torfottún kessú ham cíya miyák gorí diyoré giyégoi, héçe bútore Keiyíng, Keccíng, Arkan. E tinnán foijjonto zaga iínoré héndilla cíya miyák gorí doonor baade héndilla fozzat ókkol becá-becí bari giyégoi, hás goríyoré Borma koum ókkolé dominate goríyoré beggúnoré saf diyoré zulum goríyoré aiyér. Ar híanor mazé hás goríyoré multinationalism, ziín niki hoóggua zati, hoóggua dórmo, héndilla zaga loiyoré Arkan hoóde zaga hían foijjé, ar ideology baade dórmo ziín niki asé, iín banaití beggúnor biccác hásil gora foribó. Arkan dec banaití ziín niki hoók zati, koum, hoók dórmo mili zuliyoré ekkán dec héndilla becá-becí zaga ókkolor mazé banaiyé. Ar decólla bóliyoré struggle goródde ítara, ar ziín saf, yáni zulum goróiya dá, zulum hoóiya ziín niki asé hítara. Ódode zulum hái aiccé dé, uitará hodún deri foijjonto zulum háiye dé ítarar uore átiyaror bol loiyoré zodi lagatar ódode tuiyó zulum gora bonilé, tui freedom fighter keéngorí bonibi? Ar intercommunal violence zibá asé, ibár uore tottú hás goríyoré beca diya zana foribó. Ar duní zonor asól ducmon óilde military, duní partyr asól ducmonoré buzíyoré tuáñrattú oinno zati asé dé, itaráre héndilla nuksan no foóñsa foribó buli hoiyóre hoiyé. Arkan hoóde yían óilde héndilla zagar Arkanor mazé Mogoddá Ruáingga ziín asé, iín hámica tará tará fozzat ókkol óibar héndilla kiyó zoriya ó kessú tam ókkol Bangali hoilé yáto Kalla hoilé tarár uore héndilla zulum íba militariye zibá rasta gorí dito íbar uore sole. Ehá héçe bútore tará nizoré nize ziyán niki nam dhaki yíanor no hoóiyoré taráre Bangali hoóiyoré tarár nozoriya bodoli félaiyó. Ehón e macor mazé, háftar mazé, din iínor mazé ziín niki mamela ókkol soler iínoré dhil goríbar sommaré tottún beca-beci báfa foribó buli hoóiyoré yó hoiyé. Ar híanolla bóliyoré ziín niki Bormar military asé hítara dictatorshipor tole ziín niki ór iín din bodin tará norom ói zargói de híin añára dunú zone zani, kintu héçe Arkan dec bointi joldittú joldi Arkan zentará hókdar asé hítarar átor mazé foóñsibógoi. Ehá Arkanor zominor hókdar honín honín óile yek Mog ókkol, Ruáingga ókkol ar oinno zati ziín niki forók forók dórmo ola community ókkol asé, itará beggín girós cúde Mog girós de noó buli hoiyóre. Ar ziín niki military ókkole divide and rule buli hoiyóre community dormiyani mazé fozzat ókkol bazái diyóre tará kucíc gorédde rasta híba common enemy zibá asé ibáre forái felaibólla. Tottú yíanor mazé beca-beci diyan diya foribó de militariye Mogoré bíraibólla kucíc goillé yó nofarér, kiyólla Moge héndilla bíraito zailé tuáñrattún sára far. Ruáingga koum hoóde híin honímikkattú sára nofar, Mogor héçe nozai, Ruáingga ókkolor héçe zaiyóre taráre training dibolla, héndilla boóut dhilla ham ókkol goríbolla buliyóre Arkanor mazé koumiyoti dórmor fozzat banaibólla tará kucíc híba Ruáinggar uore gorér. Ar zibá niki dirty politic kéla asé, íba Ruáingga ókkolor loi kélar, ar hítararé hoddin training diyóre, hás goríyoré dhal banaibólla kucíc gorér. Ziín niki Arkanor bútore burá Ruáingga, bocoiya Ruáingga ókkol asé, hítara sailé nitti dhoror mazé zindigi gorí aiccé de hísafe military controlor mazé aijjó asé, military zendilla hoó héndilla dhoror sáte goré de yíano tottún buzá foribó buli hoiyóre hoiyé. Ar tottún mamela yían aró cúccaikka nofan, Ruáingga ziín niki átiyar dóijje de guruf ókkol asé, hás gorí Arkan Rohingya Salvation Army, Rohingya Solidarity Organization, ziín niki asé, hítara Arkanor bútore góille dé tuiyó dekór. Ar endilla Ruáingar nojuwan ókkol ítara héçe gólar, ar keémottúno anér, ar hítara tarári ziín niki azadir ar bodolar héndilla nosíyot ókkol diyoré Arkanor maré tuáñrar loiyoré mukabela goríbolla aiyér, ar héndilla military loi miler buli hoiyóre yó hoór, ar yiánor maré ziín niki tuáñrattún dhil gorá foré, iínor maré bicí diyanor saáte gorá foribó. Kiyólla hoilé military góille dé Ruáinga híin loiyoré tui hondilla dhil goríbi, yiánor maré tui becá bicí matá dhilami kemá óileyó taráre bola zuri goijjé, ar héndilla kessú moncá mozin zaileyó ar kessú motivate goríyoré éçe ehón Arkan oinor rasta maré dhékka maille mottor furi zaibou goi. Ar tuor ziín niki zimmadar military ókkol asé, hítara zodi ítarar loi dhil gorár maré hítararé marór giya gorór héen hoódde óite gilé tuáñrar ziín niki reputation asé, iín hóraf ói zaibou goi. Tuáñraré duniyaiye sét felaibou buli hoiyóre yó hoiyé. Ar hás goríyoré tui odda Ruáingar ziín niki activist ókkol wakaloti goródde ítarar dormiyani maré, hás goríyoré social media platform or maré yar age toré becá bicí support goittó. Ehón tui taráre Bangali hoónor zoriya, taráre héndilla beizzoti gorónor zoriya, héndilla criticism ókkol tor hélaf becá bicí gorédde dahá zar. Ar híin ammár duniyar muúntu tor namó hóraf ói zargói. Ar tui ziín niki ehón thaime óiye dé zibá niki larái asé thaimoré tottún átiyar hísafe estemal gorá foribó. Ar larái odda revolution ziín asé, iínoré market hísafe social media maré soledde híanolla bóliyoré golot information ókkol, disinformation ókkol, héndilla dhoilla boilla information ókkol giya goríyoré tuáñrar reputation hóraf óibo. Yiánolla sóiyi ki ar golot ki, iínoré héndilla saáiyoré tottún sóiyi action lowa foribó. Ar iín social media maré hoiyóre honókkada mamela hál noóibo. Tui zodi Arkanor maré sóiyi leader kuwalaito mone hoódde óite gilé, oinno aró tuáñrattún aró dui lombor majority hoóde híin Ruáinga, ítarareyó tuáñrattún moka diya foribó, tarár hókkoreyó tuáñrar neglect gorí nofaribá, inkar gorí nofaribá. Taráyó Arkanor maré asé né nái, íinoreyó inkar gorí nofaribá. Ruáinga koum, Ruáinga hókdar, hítarar loiyoré endilla tuáñrattún social media maré hotá hoilé noóibo, mukámuki tíyaiyóre tebilor maré boói, endilla Ruáinga koumor activist leader ókkolor muúntu boóiyoré tuáñrattún hotá kada báñga foribó, leader Arkanor maré Ruáinga ókkole ki faibó, Moge ki faibó, iín tebilor uore mamela hól gorá foribó. Endilla zodi tui goríbolla toiyar ódde óite gilé tui goríbi de híyan mui buzómo, tui héddur kabel ó, hétolla bóliyoré toré mui ceñçí yián lekómor. Ar becá bicí Ruáinga ókkole Arkanor maré fózzat nosaiyóre mili zuliyóre zar zar zagar maré tete táibolla sar, fózzat hoóde íba nosar, ódde óiliyo noóiliyo military ducmon buzér, yiánolla bóliyoré tor hotár zoriya Ruáinga ókkol endilla ulda hoódde, kintu aijjó thaim asé, tui Ruáinga ókkolor zimmadar ókkol loiyóre mocora goríyoré, Ruáinga ókkolor hókoreyó maçi nogoríyoré, fúan hók zendilla Moge faibó endilla Ruáinga ókkole faiye fán goríyoré, tebilor maré mamela hól goríbolla kucíc goríbo bóli aññí acá gorír. Ar tui híyan goríbi de híyan aññí buzí, yíanolla bóli tui zodi yián goródde óite gilé, Arkanolla, Arkanottún, dec bidecóttun, duniyattún, ar UN ottún, hár mikkáttun tui furafur support faibi. Ossó zodi tui Arkanor maré cánti soódde óite gilé, sóiyi leadership soódde óite gilé, Arkanor maré azadi soódde óite gilé, tui híyan goríbi buli hoiyóre aññí biccác gorír buli hoi ceñçí maré likkí. Aró hoódde, ossó zodi tui híyan nogoríyoré zodi ódde yad endilla inkar gorór, kalla hoi, Bangali hoiyóre ziín niki inkar gorór, ar tor ziín niki army ókkole zulúm gorér, iínoré inkar goríyoré kobul nogorí, hítararé norukódde óite gilé, ódde Arkanor maré military notáileyó fózzat tái zaibogói, cántitu ódde ze moksódtan loiyóre Arkan Army banaiyós, yián honóttor maré fura noóibo, deri foijjonto fózzat solibó, noóile Mogottún hótom ói zaa foribó, noóile Ruáinga ókkolottú hótom ói zaa foribó. Tói baade honó zati basi tákede óite gilé zati híba cántit táile faribó de, ar noóile tuáñra ítararé inkar goríba, ítara tuáñraré inkar goríbo, endilla maré honó ottómare cánti nofaibá buli hoiyóre, añár torfóttun ziyán niki opinion dir, yíanoré tuñí sóiyi lidar ar Arkanor azadilla, cántilla buliyóre goríba de yían aññí acá gorír, aññí tor juafolla buliyóre entezar gorír buli hoiyóre Nini Cho hoóde ítar torfóttun Tun Min Naingor héçe open letter ekkán diyé dé, héttun onoráre beggín nohoileyó kessú kessú loi onorár muúntu házir goijjón dé iín onorá Ruáingga baf báiyain de buzí faijjó buli acá gorí. Aññí dúrommáre onoráttu bidai sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.